Depi aswar, nou tann enn tapaz dan pie. Wi. Me mo panse, mo pa'nn gete mwa. Ena enn dimoun dir mwa, pa sort deor, kan mo pou ouver laport. Koz pa, sort pa deryer. Ok. Ou konpran? Mo dir, nou pou, dan sa, misie la sot kote laba, ba. Enn sot depi sot la. Li dir mwa, Mariz, li dir mwa, pa sort lor lari. Mo dir, mo pe petar sa, li dir mwa, non, lor kolonn ki sa pe vini. Petar sa vinn lor kolonn. Me mwa, mo pou ouver laport devan. Mo dir, li, mo ouver laport, li dir mwa, non, pa ouver, ou bizin ouver, oh, si ou le gete, get par deryer. Me mo pa'nn get ditou. Mo inn al dormi. Me dan, se la ki get sa la. Ti vinn repran dan koulwar. Ti pa ti ankor pran la la. Lerla soz. Letan ti finn pran sa kou la. Li so baraz ek mwa, konpran? Divan pa vini, me la li brile. Li zet koumsa, mwa sa kote la. Ala kot mo ti brile. Ou konpran? Se dife ki pran dan lot lakaz. Kot Poonam laba. Laba la ki pran, leta labriz la. Wi, mo'nn debout la, mo'nn gete, lerla mo dir zot, mo dir zot, zot kapav tegn dife, zot dir mwa, wi, ou kone bann zenes ki pou dir, ou la pa bon, eski ou kapav tegn dife? Dife la pe pran mem li. Me nou bizin les li ale. Dan mo lavi, 83 an, premie fwa mo get dife. Depi yer swar, kolonn la pe kas dife. Nou ena enn vwazin, nou kriye, enn dimoun dan laz, nou dir li sorti, sot par deryer, pa sot par devan, akoz sa pe gagn kot li. Sipozeman, pa'nn gagn kouran ziska gramatin. Ler bann la aranze, CEB pe aranze, ler zot fini aranze, nou lok kouran. Ler lok kouran, partou exploze, mo trouve. Se sa, partou, tou lakaz. Inn pran partou, dimoun pa inn vini, lor la mo pena dife. Gramersi vwazin inn vini, inn tir mwa. Se sa. Konbien lakaz ena ki ena? Sink lakaz inn pran dife antou la. Sink lakaz. Ti ena dimoun dan tou le sink lakaz? Bann la inn gagn sorti, wi, zot tou inn brile. Kwa fime partou la. Tou bann lakaz inn pran dife la. Ponpie inn dir ki'nn arive exakteman, kifer zot inn pran? Wi, li explik mwa, mo explik parey. Seki sa kouma pase, depi yer swar, kolonn la ti pran dife. Hein? Li vini, li dir mwa li pou pas sa dan parlman. Li pou pran sa serye. Mo dir, atann, li sa ki nou... Me la, ki zot pou fer? Ki pou fer? La, nou pena nanye pou nou fer. Gramersi vwazin donn mwa enn triko, sinon mo ti pou zis bobo sa la. Ou ena enn plas pou ale? Pena enn plas la. La, gouvernman bizin fer enn zefor la. Parski tou dimoun ki zot lakaz inn pran dife la, la. Personn pena enn plas la. Kot nou pou ale la?